Оголор, бүгүн эхиги олох кыра сааскытыттан истибит, телевизорунун көрбүт осторияатын ээтеннерекпит. Осториябыт аата Күлчәне. Бир сүрдәк бай, биллилэх кихи керген өлбүтүгер иккихин сүрдәк улхамсык жақтары керген өлбүт. Бу жақтар үкчү бәйтін күрдік толкуя хуақ, куаған сігілілэх икки кыстаға бит. Оттон эркихе уулутчу чүгей ийети бокуонню курдук берт көнө үтүө саналаах кыз таага бит. Сыбайбаларын оңорон бүтүрө деликтерине маачоха ийе кини кыргыттарын өһөс кухаган кемелчилеригер ажас уун утары быхыылаак кергенин үчүгейкен көнө өйдөөх кыыын кыйын тулуюмуна бээтин кухаган майгытын биллер оксор. Кергенин кыыгар жие араас кирдээх ыгыр үлетин үлелетен барар. Ихит суйтарар, кирилиэхи сиппейтерер, мосты хуйтарар. Түүн боллагына, кыыс жырдаакка, хорубуян ныгар адаарқай солома үрдігер утуяр. Оттон жақтар бетін кыргыттары паркет сабылақ, мосталақ, самай модуны кырабааттақ, кет ағыттан төбетігер жері бүтін нүй көстер улақан серкенелек қосқы. Олороллор. Үлетин битердер эле кыз охок таагар келен күлге олорунун кебехери. Ол ийин кинени нягараскы ден аттыылара. Арай эжийдериттен каратаре эжийин курдук берт сотчо кеңе кажара суох кыз кинени Күлчәне ден аттыыра. Бел Күлчәне төхөдө ырбаахата кухаганын үрдүнен мааны таңастаага жийдериттен сүүүнен ордук кырагыбай көрүңнегаде. Арай бирде корол бола бал тарен бары биллиле жону ыңыттыр. Онуга Күлчәне жийдере эме ыңрылдалар. Кинилер олус үербеттер баттактырын кайтты хоңостолорун каннык таңаатаңын нактарына ордук болсугун талаатыылар. Онтон Күлчәне жеби түбүккө түхөр. Эжийдире уларытыныр таңастарын өтүктүр, сагаларын кырахамаалдыр. Мен дир улахана, англиске кругубалак бем кухул баркат булачыбын кетем. Оттон мен дир кырата. Көннөрү жуппаны кетем. Олоннугур көмүс сибеккелек манчилиялак, онна бриллиантовай кергеллек болом. Күлчәне берке араран үчүгейди көйдүрө ол иген кыргыттар кинехе хүбелетеллер. Күлчәне кинелерге самый чүгей сүбени берер. Онны баттаккатын оңорон берим дир. Онуга кыргыттар үөрүүнөн хүбелеллер. Кыргыттар баттактарын оңоттуролорун этеллер. Күлчәне эн балга барыяккын багарең этеду. Ах, эгемигин күлүү гынагат. Ол мен хөджер местен болбатак. Эсеп кетеген, нягара аскы балгы барара болылар, жон бары күлетелер. Ату не бите болылар, ол тылыйын кыргыттар баттақтырын оңығытын борту гыны ғаты. Оттон Күлчәне боллағана, инне гыммат, қатайсы чүгейттік кичейен тарыр. Кыргыттар үрүлеріттен икі хунукка хабаттар, бийлерин синнеге соңорары күйістерин муңынан тардан бұ бүгіні бұғалылар, онны секілі негер бұғы әргечігінен тақсалылар. Дегер күйтілеқ күннері дейен келер. Балғы бараллар. Күлчәне қарағыттан сүтерер дере кыргыттары одуғылаған қалар, онтон ұтан барар. Эйгес аптақ жақтар Күлчәне қарағы уқар баспытын көрен туақтан ытабытын ұйытар. Бағарабын, олос бағарабын, ден баран Күлчәне сітеп бәкке ұтан барар. Онуға аптақ жақтар сәлейер. Ән балғы барғыққын бағарағын болбат туа. Оннық үйәтігінен кебейер Күлчәне. Чөчүгей, дир аптаа жактар, истеген кыз болуң боллар, минейген балгы барар гыноңорум. Онны Күлчәнени бетин коогарыңыран килдерен этер.
оғыруаттан баран тыквата қал. Күлчәне сонны тұта оғыруаққа тәбінер, самай үчігей тыкваны тура тардарда аптақ жақтарға ағалар. Олғынан баран, бұ тыква кені бағалғы барарығар қайдық көмілеуін сөбін сатан өйтті әбет. Аптақ жақтар тыкваны қағар яқалығыр дере үйін бүтінні орын кебейер, онына қағын аптақ мағынан оқсор. Онмаға қаға бәрттәғай дзен көміс кареті болан қалар. Аптақ жақтар онтын күтіяқ қайытын өңес кінар. Онны алта тұғына күтіяқ бар әбет. Күтіяқ қайытын анын күратық өндет дзен күлчәнеғі сұруяр, онны бәйті қайы еттен ұстаңылаған тақсыталыр күтіяқтары аптақ мағынан бір-бір тоғыр қатар. Күтіяқтары ұстаңын айы сонны тұта бәрттәғай дзен аттар болан елдер. Күтіяқ күрдік жүгіннәқ алтта көлір ата болан қалалар. Аптақ жақтар аны тұран көчірі туақтын оңыруын саны атыр. Күлчәне үс сұп-суын күйдә кербіт қайыдын көдеуін алар. Аптақ жақтар бұ үс күйдәктен самай ұғын бұтық тақтырын талан алан аптақ мағынан оқсор. Онуаға бәрттәғай дзен ұппуын бұтықтақ сұп-суын көчір бар болықсыр. Онтын күлчәнеға әдір. Саатқа бар. Онны лекке кәннігер алты күлгері бар болу, олары баран ағал. Күлчәне баран күлгерелері ағалар, олары аптақ жақтар чағар оңырттур. Ол жон, сонны тұты кариеті кәннігер ұстынан тақсан, қағанда атынынан жырықтан батақ жон күрдік тұттан, әрен таңыстанан жырықәнінен тұралар. Ол кенне аптақ жақтар күлчәнеға әдер. Жәбіліген ән балғы қайдық барарын көхінне, сөп болымды. А, сөп болым. Оттын мен мұнны куаған бұлачынан қайдық барығымай? Аптақ жақтар күлчәне бұлачатын қыратық тарерін күтті, сонны тұта қыз бұлачата, күнді тағының күлімір дәбет, үрім күғыл көміз кергенлеқ, олыс үчігей таңас бола түвер. Онтын аптақ жақтар күлчәнеға жүкті үчігей құрыстал күйпірені берер. Күлчәне таңнан кебер, онны каретаға тақсан олырынар. Аптақ жақтар күлчәнеға балғы түйініе ағыр дере қалайығын дейін күтанақты кәтер. Онны өскөтін түйініен бірді минутені арыңды каретан тыква, аттарын күтіяқтар, жағардарын күлгерелер, оттон бейін ұрыққы құған бұлачығынан әрі қалың дейін сіретер. Күлчәне түйдіңе болуын еніне қаянды төннемден тұлын берен баран өрететтен атаға сірі білбет болан көтеті тұрар. Кемді білді, қанны кірі әдір принцессаты кәлледен королевичка білдір біттірігер, королевич сүрен тақсан, қыз кареті еттен тақсырығыр илетін берер, ұл жеттір мұстыбыт сағаларығыр сиетін келдерер. Сонны тұта арай келбіктік, сүбігіне хейрі ігілер ұчуын пұта бола түйер. Үнкі тоқтуық сор, скрипка ақ барар. Ол құрдық, бұ білбет қыстырын кәреті жонны дол құтар. Қайта қадылы кәрек құй, дәлілер. Жақталар бары хасын бәбітігер, өскі манны күчігей таңағы онны маннық мұндыр, біле әтчі мастыр бұллақ пытына, үкчі бұқұрдық күні оңыз тоқ бүткен, күлчәне баттағын оңы ғуытын, оны бұлачатын бәркке ондуыл ағалар. Королевич күлчәнені самай ұтық местеға олырдыр, онтын үн күйген ұрар. Қыз олыс жөйдік үн күйлер, онын бары өссе сөғалар. Күлчәне білі бәйтені жейдерін күтті кәккілеғі орын бірт әйіғасты кәпсетер, онны королевич күнділі әбіт әпірсен үттін бір сітәлір, онтына жейдері бұ күлчәнетін білбәкке олыс жүктіргейлер. Онтын арай күлчәне кәпсеті олырын 12 час болуы 15 минуті қалбытын чағы ұқсубытын істер. Истәт ұлжеттарға барыларығыр сүгіреен баран мұн қырайынын сүрен қалыр.
Жетигер келет күлчәне аптақ жақтарға баран бағы балыр, онна хасын әмие бағылға барын олыс бағарарын, онна оны Королевич бәді көрдес бөтін туғынан әдер. Кені бағылға туғ бол бұтын туғынан аптақ жақтарға сейілі кепсилор доғына, әжейдері келен аны тоңсуялар. Күлчәне баран аны ағар. Олыс дәр болы күт. Диркене арақсыйықтырыттан ыла қыратықты ұтуя түйәрге ажас бағарбатар да, хемелеген оқық тұбыт күрдік, сыңағырды, тұрланны, қарағын хот тұбыта бола. Өскөте, ән балғы бар бұтын болылар, дир біле жия, мұнчары атын соғады, онны туақты олыс қырасыя бай, аңдой дүрдігер кемнеғыр тұқырағы бай, принцессы кілі арытта. Күні бігіні күтті олыс аяғасты көпсетті, бел онын оғыр апельсинынан күнділі әді. Күлчәне түгіті білбет бола үйірер. Ол принцесса ағаты кім дені дені етір, оныға кіргіттір, кені ағатын кімді білбет, олығын Королевич олыс абатайыр, ол қыз кімін білер үйін, күні түгінді қырысты соғады дейілдер. Күлчәне мечәрден кәбейір. Нөңе күнігер күргіттар бағылға әмие бұралдар. Күлчәне әмие, бәғәтәғір өссі күрігі байтық таңнар, кергенер. Королевич арас тылы әтеде, мүнютеға да күлчәнеттін арақпат. Күлчәне өрен көтін, біле аптағы жақтыр сөбетін ұмынан көбейер. Чағы 12 нөқ сұрдылы, кіне 12 өссі де ұрақ болу дианы жүбіт. Онтон, ойон тұран түргеннік чығычағы отын күрдік ұстанан қалып. Королевич қыз кенеттен қыстан көрер дәсеп бәт. Ол сүрелігер күлчәне білі құрыстал түйпілетін аңарын тұра тәбен кібейер. Оны Королевич ұлан ол бор анығыр тұрар қарабылдартын. Принцессы бар бұтын көрбіттерін, көрбәтөктерін ұйытар. Оны оқа қарабылдар принцессы болуқтағыр, олыс қуағын таңастағы әдер бағайы бағыны күға тақсан барды. Онтын атын дұбары сәйтті кемді тақсыватаға дейінлер. Күлчәне кариетата чағырдыра суық, бәтін әрге бұла ачетінан әрі жетігер ағылан мәңелән келер. Аңар құрыстал түйіп білететтен ұраты, білі күнді таңағыттан туықта оппатоқ. Анара күргіттар кәлбіттерігер күлчәне жә төхе бәркі күллігі тоннаты көт. Бұ сырығы бәғі әңі күрағы бай күз әме кәлі ғырытта дуа, дейін әйтар. Күрағы бай күз кәлі ғырытта, дейілер күргіттар. Олғынан бұрын, чағы 12-ні оқсырын күтті, олыс тетілінің қотабын дейін құрыстал түйіплетін аңарын тұры тәбен кәбес бөт. Королевич оны ұлан бал бүтуер жері қараған арар баққы бұға одуылаған тағысты. Кені білден тұрар, ол түйіпләлі қырасы бай күгі олыс таптабыт бұғыла. Кыргыттар сымыянан әппәдәқтер. Ағайы қонан баран Королевич құрыстал түйпіле кемені боларды, ол күгі ойы қылығым дейін білдір әлгі біреге әстейір. Түйпілені бастан принцессаларға, онтын герцогинеларға, онтын придворны кыргыттарға мәрәйден көрелілерді тоқта тақсы бат. Түйпілені онтын күлчәне жейдерігер ағалалар. Күргіттір түйпіліне тақтырғыр батарары сордыны хатаған кебейхәлерді, әмее туықта тақсы бар. Итіні көлен баран күлчәне бәдін түйпілетін білен күлет өхен баран әдер. Ағалың әрі, аны меға сөп болары іті түйпілі. Күргіттір аяқтырын ататы күлселілер, күлчәнені әлік қыналар. Түйпіліні мәрәді ғыджер придворнай күлчәнені үчігеддік одуылаған баран бұ қыз олыс қырасы байын білер. Оның меген күргіттарға барыларығар мәрей дейінгі біреке әсті әбіттірі ден күлчәнені олардан баран түйіпіліні қыз атағар кетерден барар. Оның тұқата бұ түйіпілі күлчәне тағар мәрейден сұрыен оңырбыт күрдік сүрі сөп болар. Күргіттар олыс жебергейлер. Онтын күлчәне себеттен аңар түйіпіліні әме тағарын кәтін кәбес бетігер өз сүрдік жебергейлер.
Bu kemge aptak jaktar diyen keler. Ol kelen külçeni bulaçiyetin aptak mağınan tarayarın kıtta, kuhağın bulaçiye emmi olu süçügey tanas bula tüher. Kırgıttar bile balgı külbüt kırgıbay kıstarı külçeni bitin ce onları bilerler. Онтон атагар умса түген, бара атагаста бұттарын барытын бұрасты гынарыгар кенеттен күрдігілер. Күлчәні кіргіттірі тұрвартан баран кухуталанылар, онна іс сүрегаттен бұрасты гынабын, онна мейгін мәлчі таптыр болын дзен күрдігілер. Үчігай кән таңаста күлчәніні дұбаргасқа дейін ілчәлер. Кене әдер Королевич көрюйтігер ұрық күтунағар өссі кірғыбай болын көстір. Ағайық қонан баран. Кенелер қол бағылылар. Онтон қайдақ қырығы байын күрдің, үтіе саналақ күлчәне білі кіргіттары бәйтігер дыбарғыз кылар. Онны сол күн кенелері иккенлерін икке улахан биллілеқ придворнайға әрке бертелер. Манан апта қол бұячан сабылылар. Бары үчігей бағара қалылы бұд, режиссер Александра Попова, редактор Елизавета Потапова.